Waray mahimo, bawal man kuno magprito, pero kay ano matig-a talaga tak ulo. May-ada didi namon kuan, kamote, kamote hiya. Yan. Gin-chip ko na la, an sobra han amon ginkuan, an ginataan kay siyempre masasayang man ito kay dadamuanan duro talaga adto. Pira na la ngani ito ka bug-os, mga upat ada ka bug-os nga kamote. Pero siyempre masasayang man hiya kun aton hiya mabubuwasan kay nangingitom man talaga iton kamote. Kaya ginhimo ko na la, adi man kita na gud mga kasangkay, damo pa kasi ito, alam ko matiglabog nga kuan. Siyempre, mas bawal ngani lugod magsayang sa itang pagkaon, di ba? Kaya lulutuon ko na la ini. Ginuna na't maaram. Kaya at least, diri kita salbahe. Oh, di ba? Amo ito, mga kasangkay. Lutuon ko na la ini. So, ano iya? Kamote chip ang ating gagawin. Saktong-sakto kay may-ada man gihapon didi ha akon kuan, an cheese. May cheese man nga diha balay, waray kaubos kasi kay naghining makadto kon taloy in kuan, cheese stick. So, may-ada pa man didi ak mga cheese. So, amo na la ini tak igbubutang para may-ada hiya flavor. Kuan, kamote chip with cheese. Oh, di, kahit diri ka na maglinakat, ani na la kita balay, amo na la it ganapan tak buhay kay usually, mga kasangkay, kay di kami nakakadto ha Tacloban downtown. Kay tungod gud man hin ka, siguro, ambot it maaram kon may sarakyan pa si pakadto. Basta di la kami ngadi, kay dapat kuno nasaka kuno it bukid. An una kasi naakoy pa kami ha Anibong. Nasaka kami ngadto. Kay siyempre, harani man la iton quarry. Quarry han Tacloban. Tacloban City. So, yana, tungod gud man kay adi na kita ha north, ha pabahay. So, diri na kita nakakadali-dali ngadto. Di para sa una kay bisan pa daw ito naton, baga magkulop kita, ano, didto maghinuan, tungod gud man kay harani la ito nga pagtaga-quarry. Pwede kita mga anytime makakadto. Di man la kita makakadto ha Palo, Leyte, tungod kay harayo man iton duro. Kailangan may service. So, adi na la kita, mga kasangkay, bahala na la sini pa, bahala kuno sinisiring nga bawal kuno magpinanngaon, pero ano ta man kay diri man kita santo. Di man la pwede nga di kita kumaon, kay magugutom man aton tiyan, magkasakit no unta. Di ba? So, adi na, di na dugay. Oh. Di ba? Marasa ini. Ingon pa, mga tiaw gyud ta. Mga tiaw tagkaon, mga tiaw ta imbis kuno an una nga panahon namon, mga sugad ngani nga kuan, bawal gud kami magturutindog. Kailangan nahigda, nakaon, nalingkod, di pwede magpinasawi, kadadamo na duro mga kuan. So, yana, magpipinatiaw-tiaw kita. Pag magkakatitiaw na la kuno kita hini yana, bahala na la, basta magkatitiaw kita pangaon. Diri la kita katiaw pagpinasalbahe. Amo la ito importante. An importante, mabuotan kita, di ba? So, adi na, mga kasangkay, tungod kay ini naprito naman naton, aton na ini haluan hin cheese kay para mas marasa pa. Sugad karasa pa ha akon. Ay, hihi. Sana all marasa. Malitaw kay ini gud man, ano, mga kasangkay, kumbaga, nanghinayang kita ha aton mga pagkaon. Bisan pa ini bawal kuno ini nga mga adlaw kay aton ini lulutuon, waray bawal-bawal kay sa naman sasayangan naton it pagkaon nga maaram kita nga pwede pa ito kaunon. Kay aton na ini ginbutangan, mga kasangkay, hin cheese nga ako na ini gintilaw-tilawan, gintikang-tikangan na naton ini pagkaon kay para ako la ini it makakaon. Ay, linamot ba naman, ano, mga kasangkay? Balitaw, adi kay nagsabid-sabid man kuno ta karon panahona. Ginsisinaway ako tak asawa unta, pero waray, di gud mabali, inday, kay sayang kuno pagkaon. May cheese ito, guys. Mugot mo. Ito. Kamote chip. Ano ninyo? Papa, walo na ito ka kutsara. Walo ka, ano, kuya. Kamote. Ano to, guys? Ano, gumatabok ito? Yes man kamo. Nakaon ka nga, honey. Ang pagtakulat na kaon. Baga la chichirya, kaya lang matamis kasi iya nga kamote. Thanks for watching. Bye!